Police Report. Idol Lawrence, go ahead. Nakumpiskar iti agbalor 36,000 pesos ang may pagarup a shabu ken agbalor 51,000 pesos ang marijuana babayan iti Batak City Police Station. Basar iti report ket na isayang cut iti search warrant operation iti pagtaengan ti agtawen 28 a residente iti Sitio Biga, Barangay Rayuray, Batak City, Ilocos Norte. Naamuan adi subject ket top 10 regional target ken isuna ket ada iti listaan ti PIDEA. Kabayatan ti operasyon ket naala ti 5.3 grams ang maipagarup a shabu nga gatad ti 36,000 pesos ken 433 grams ang maipagarup a marijuana nga gatad iti 51,600 pesos. Kabayatan na nagbalin a negative iti na isayang kata search warrant operation iti ili ti San Nicolas iti Malem, Calman. Para ti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen.